تنسابو. يلي الحرامة بمحبك تنساكو. لبهامي قعدون انتلوك تنساكو. سيو حياة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kulli arbaca tabbew wanay caafiyatun arxib haytakum caafiyat tabwani kulli arbaca tabbeni. Kulli arbaca cusbadda kinnisina isnama abaratu gaxtiki edde yabenam ismiri, ismiri ya wacdi ka defli. Sisik dero kinni tama dero defli kaduna elle tanih taninna ila kal addafa kotna belemi Doktor Ahmed Muhammad kadu abarnillu keni dek isu kadu réanimation salle yani hina kala kadu urgentiste edde anihi tokkeli to sheko daktar aka madab elle lonumuy lakal Ahmed Ismail nellu keni Ahmed Faransi liggat nellu keni hi tama sacultike tutadoken abarne kasosi tokkeli ismiri ya wacdi defli kaduna sisuku geddah tan deroy kulli wacdi awlala akina ke geda marakinni ta marakin defli inay tamman dari haddata ka gersi aro hal kadu tanin keni lakal lah bombiye ten waya usum mangum kin tam tana may madab elle lonumu sheko daktar keni tokken harsi eser elen Doktor Ahmed kin Doktor Ahmed wu structure arxi ismiri ya wacdi gabutu mun haddal kadu u inki arxa madab elle lemeki tetik tam tay megid yakki mansaf hinna kala kadu faddinta tam maxaa kana dhigin faddinta. Diyabnama sisik, hatu daktaraka, daktar hinna, daktaraka fal. Ambulance ta biyakta hinna maraha, caafiyat haddulu. To himi Jibuti, naharak na yem faddintama, na madfiki madxin xulte. Naharak to, naharak isfak tetfaki to kumem na madfiki madxini. Ismir migal tetfakini. To hu sheko daktar la. Na madfiki madxini hini. Kulli balo Jibuti hinna Afrika ka, Afrika ka isay, gersi Afrika balo la. Ne, 2007 ik duma sukte, na harsi balo yu Afrika ka, nahtin mabte ya Côte d'Ivoire ay. Madxina taman kel xi. Naharaka beni. Gersi mari kadu leh Bénin leh, Côte d'Ivoire leh, Sénégal leh, Mali leh. Kulli balo SAMU Bénin mi gaka bana, SAMU Niger, SAMU Bénin, SAMU Sénégal. Mari isi mi gaka ba. Jibuti li, SMUR mi gale, SMUR ka yeni mi, isi SAMU ka kiyan. Structure ka dad gaxtan faddintama, dubuk SMUR ka yeni bolucu, mala madfiki madxinihi, awala ilaya, gitaddala, dad gitaddala yakke yani hiya. Ay fafa abtan kehte tabeni. Tohu SMUR mi gale to wacdi. Bulali hammo sinama gedda. Shicbi bulali dayli sa wacdi SAMU mi gale. To himin ke edde gaxtama SAMU. Service d'aide médicale d'urgence. Sisik. To himi, Jibuti li na madfiki madxini. Yani, na madfiki taban ke siduxu, ambulance teki magun geni. Fakxato geni, jabbana geni naharakay. Bahar ambulance ay. Taban ke lexi kadu. Turkiya programa sinama hay dakakan ke. Ambulance ka. Anta ya mara. Ambulance ka, kulli maddal mansof addal ke, kibuka kini yan ambulance teki. To ambulance te, bisat goral matanaya ambulance ka bixsen buaberi kora tela. Mansof addal kak mango. To hin ka beni mi shicbi naharaka gitali takke tani tan awala. Dad gital fadikkel. Takke ila Galafi. Ila xudud. Takke ila xudud. Balxoy. Xudud lu takke tani tan awala ila shicbi edde matrawaya isih ba hamma duday. Ilaytu fada. Kay, ilaytu fada. Sisi kuku ke matranan kehi. Doktor eddeni, mansofa fadinani meddetani. Cabal koddahay kinni eddetani. Addat eddetani. Okkeli biyakta hennu. Dad gita lelli cabal fadikka habana. Nahar sidayla katabana sinam, candi duke wanna tani tawadi wokkeli labana. Daktar, daktar wo, dad gita la ambulance ke dah tani tawadi. Addal kak taamitaanah kaadu, daktoor taamita, infirmiye ini, infirmiye taamita. Summa dak gena baaburut gena wacdi. Baaburut gena wacdi, médecin ini, urgentiste. Wala dak unatnimi doktor ini. Urgentiste. Alhamdulillah, bareri, infirmier urgentiste. Dubuku, awwal lake sissik biyakit, sissik sinamati budah ini tam biyakit. Formation le mari Jibuuti liya waya, naga tani yakke, o mari, duma infirmiye tassu mara, ya fa baalu dawlat kerrute, namma sanata, baritut ayda kakana dubuk, urgence ayda kakana suggeni. Ken baaheni. To mari kek, nukteni kak Ahmad ay. Ahmad Ismail. Ahmad Ismaili, mangonuhuy. Galisan keni to taamay. Kullu ambulance abcinani wacdi, keni doktori, ambulancier isi kaadu ayda kakan la wayay. Ambulancier dubuk chauffeur hinneya. Bari todde la wayay, diplôme kahayceni, ISS. Ana masanata. Diplôme kahayceni. Namma infirmiye kedde gala, tonnala siduc fre gala. Kedde gala. Kaadu sicbi, awwalayla ma gubte kiki, namma baabur tawe. Inki wacdi. Inki wacdi yabceni. Daktara elle sugaanah hinini hiya ka, gersi doktora tidde gidda. Hato. Tamaam ka ya sak abar edde abnam Ismiri, Ismir ka doktor kinin sigif depli kaadu sicbi hato abtatan. An daktara kaadu tan eddama depli kaadu baaburik faddimmi tama, masafa faddimmi talle tokkili taamita yan, Ismir taamita yan maraka Ahmed Ismail ne luggeti ma Ahmed France luggeti tokkil Ahmedu. Doktor maca dani fakihim toddo sisan tille kinne kala kaadu to Ahmedu. Away manggomu Ismir elle geytin tama sheekod daktaray, sheekod daktaral ini yammari anke tiyade ila kal kaadu tarabbural litoonu, wonna yammari litoonu, hinne ayyunta akkadda fakutabe. To ka doktor inki hiyehi, doktor Habibi yalla kakit, dakban mara inay. To kala tarabbura dagar dakte, Ismiri, sheekod daktarak yaxkumeni, tarabbural kaadu, onteyan. Wo ontenili, an masulu kakani, safra mara, ke yamate marata, booda, boodinnani awwalala inna tanintenek, innama lubbi le mariyani, obaana, geda marak. Lubbi le mariyani, sukkar le mariyani, maca biyakaka, dagara dumak luksugan biyakiteyi, wo wacdi. Safar wacdi. Wala, ugutta bek stress ke wo himidi, ugutta teniki, kenik wagitna, stabilize bahayna, gedu duda mara, gedana hanna, hinnamay, gedu duda mara, raacisnahay, wo agence luk bullahayna, anumu safar, wogde saacati safar madudanna, wo sabatahtani, wo kalaha, abaadul dayla, allewa maray safra sabatahnani, wo xaagidi, Ismirik taba, wo tarabbulala, évacuation sanitaire yana, adu mari afatay. Dayla kilgiwi bisu, tatursan mariteta, wo mariteta xaagidihi, tan Ismiri, akkil, doktori keneni, nelluk, yolluk inkina directement. Taamita. Ne hinna Ismiriki inkiluk taamita doktori. Wo baadon numuyu urgence ke wo taamale hiya ka kinnimi sabbata. Nelluk tanimi ado maray kubay. Wo kudiri amu keniluku, nelluk amu waxta doktori. Yaadige. Kaadu maca sheekod daktaral. Ma urgence xaagidi masulu kenay. Wo gedaka tarabbulala. Kaaluk taamitna yaadige. To xaagidi safar. Baabur toonu makina. Tarabbulala équipe tan ambulance vana doktor diyabi xabbat ke. Artobuyu légèrement équipé tan baaburu. Tan. Ambulance no. Wo kalaha, wo dakatirik baha wacdina ni baaburaya central tani. Daktar gedita bahta. Wo neleli siyana, wo keknanu tayara fambena. To, wo nal taamitna, inshallah. To kanay maca Ismir kaadu, Ismir doktor hay to faksin fada wacdi, depli kaadu maca telefon annal hana, hinna kala kaadu iya hana, annal sin ke sicbi fantaraw, anna rabtana, abana. Fantaraw kaadu, nahara ke eddiyabe sugiya baka dagum eddosan fadama. Ismiri dubuku buwaber hinna, maca 2007 kila 2012 fanaha, Fitetluk sugne, ismiirmi gaqle ya. Taargeni. Togor ikka baahak sukte, ismiirmi gaqba gulle. Ba gulle. Toh kaadu ambilaansa wo fetet. Équipek sukte. Tani ismiirmi gaqle garde-côte gabattan. Garde-côte gabattani, togor ikke hayyu fanata évacuation abak sukte. Telefon hayyi hana, hayyu tekkeki, ulla tekkeki, ulla tekkeki, daxtar, balbala daxtara keke, dara hananata, ullatina biyana, accident tekkeki, urgence, balbala urgenceku, doktorat edde beyta, ismiiru edde gira, Umar baahana. Awa ya dubuku bad hinne ya, akke alsitaha sanati haddata, insha Allah, hélicoptère kaadu. Geyt mele. Geyt mele, ismiirmi gaqle kaadu. Usba maansaf. Usba maansaf. Ismiirmi gaqle. Saamimi gaqle. To hélicoptère sissikuku Buwaabiri kaysuku rahta. Farriteku weta yakka. Iye, ila Qasal tekkeki, ila Gaalafi tekkeki, sissikuku gedde rahta. To himi rah dagile yut helta. Insha Allah. Insha Allah. Kaadu shecbi telefon haaheni ya wacdi. Sin telefon adhigo amreni. Telefon adhigo amreni himaya. Jibutiki, wa bulla hayteki. Publicité haytahtini tan panneau naqbu guleni. Gital. Ismiir numéroy. 24 saacata nuyyan telefon ya hiriya hayni yan nuyyani. Shecbi telefon wayti hinne yan tanimi. Sin barti wana haltu. Ye barti weni kalah kaadu, ismiiri farakkatan fadinta. SAMU mi gaqle. Farakkani projet tani. SAMU mi gaqle. Harakay. Ismiiri mi gaqle. Ye ismiiri teetiki eddaktena, SAMU ki eddaktena. Ismiiri yaanama xatara le yammara beyta. Daxtarak, gersi daxtar beyta, barrik dakaatir baata, xatara le yammara. SAMU yaanamay, bularik eddah day labta. Dubuk xatara le yammara hinna. To wacdi régulation mi gaqle, telefonat, sarrah macnaha asanati haddat insha Allah. Jibutik balbalal eddaktena kaggaxele, akkabu Jibutili ras dikkala akke eddagaxele, commune de, akkamu, akkelini, commune de Bolcox ke ras dikkala, équipe taamittan fadinta. Gubal balbalal. Elle tamaggeemili. Balbalal gersi équipe raacele. Tonnalay, inke ambulance ke, inke équipe hinneya, mango équipe baata. Taamite loonu. Shecbi, baraka uma saacota taksi ma geytintay, xaafotal. Telefonat giyana hammaya, laq cumali. Telefonat hay giyana, telefonat hay sitte heniki, to mansofa ke équipe emeggiya wacdi, bulaari hamoh yamatenimi. Bexele, dayla bulaari lelle, abbeni dayla iri, makitti yanan dudde helono. Tohu, sukkar biyaktelli, anna dogon sukkar elli fayye mala, wokkelli daylisana. Ya? Caso, yoluk imatene, caso lene, wokkelli daylisana, daxtar kah gadam mali. Aw urgence. Sisuk tibbedeemi. Sisuk tibbedeemi ki, dayli wokkelli gabakala. To wacdi urgence shecbi mango yamate ila sinam maggo waqti, xagay waqti ila 4 boole matayarul. Peltiye ke urgence. Shecbi ki 4 boole nu yamate. Kah yamatenimi, lafet lemtani, dago biyakeni, to biyakitte, gersi biyakle, dago biyakitte, arah lelle dale tonu duudana henin hiya, SAMU abele. Ke ismiir abtan duudele. Insha Allah, hay toh kay abaret jabnam defli ismiiri tokkeli, Maxa Axmed Fangaxna kafala ismiiri, iki tolle tayten, tokkel tayten, sacultik salakten, nima sita dukan kahen. Imi gaqle eke haysamakini, ambulance sanitaire, yani ismiir ambulance. Isuk ambulance de. Ambulance. Telefon hana. To wacdin accident ella kinnan hirikel. Ya, ella kinnan hirikel genna. Tuuqcadi qombili romba ila qartak gubay, qartak gubay ila demirjog inki ni zonuy traqa. Illa kinna nihriki baray loqu gera kasna. Illa sidu cakkuk nawqe. Wa dokteri, infirmier, yo kinnuk ambulance chauffeur kinnuk, Izmir ambulance chauffeur kinnuk. Sidu cakkuk nawqe. Tuuqcadi iskola ta kaadu genna, iskola illa kinnani, kull iskoli hadda inki genna. Anna kriz haytan tekkek, kull sinnani, amma fatti anna urri daylo yita baqcessa tekkek, anna Amerika mukra darru tekkek, mango taamom inki habna. Ya, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ika hayna filliti. Ye filliti anna hayta. Gayye kal tuuqcad katas gayye, an gayye kalay, Blondir maya, ay kal haynati, kat edde henno, wo cala hayna waqdina, dokter wo waqdina, faddaha wo waqdini laba. Iba kati ka hayna protection, wo ibi ka han gayye wanna baabur geddahta waqdinay. Wo ibiti hayye hayna, diron protection ati hayye hayna, ibi digloku, ibiti adde hayna, naqsi edde hayye hayna, wo naqsi nagay diggiha, as gayyi mahay. Daktar beyyi haynan fanna, wo daktalara wokkel beenahna waqdi wo waqdik mafaknay, naharak radio harah beena. Wo radio elle hayye hayna waqdina, wo radio diglo elle tani kesmitti hayta waqdina, wo waqdina kaakkalana, wo waqdina diglo nun kaahiyamate, diglo ti kaaheddeha. Qundarri daylo kaatto manna. Fadekkel yanonayi, manna kaadu dokter neh warsa. Wo dokter gubal nanu taamitna. Ambulance beyaka, ambulance gubala technicien d'ambulance nani. Wonnala, fare protection naharaka qabal na iseedemi. Qabala ka diglo edde tanikke oginna, wo diglohu calli tukteena labna. Amma ati edde haynek, amma diron tiya, amma diron sabbata ati hayna filliti. Ogo. Mango mari biyaktessu kiki wokkel elle sih hayna, mango na sidi ambulance, amma naharsa ambulance nahara geraha waqdina. Wallaha, vikti yok mango huku namma yohru bar cududa. Iske wokki gennahna waqdina, caalat illablinna waggaha waqdina. I standard telefon ha, walla koona nun yekkiki, keenih warsa. Wanna sidiicanum garaafak yane sidiicanum wo waqdina, akanam ambulance yohru bana. Kulli baaburleti le, ati isiti ay aha, kaaduna ma protection, diron, tega maasaya, ay ibi maasaya. Adiwa hay cansaruku kaah wo waqdi kaah kalmi moddabna, Perfalcon cansaruku kaah hayna. Ama baabur kaah hinnanna, kaada dal kulli sinnanille, kaaduna ama lubbi kaah kelle waginna, ufuy kaah kelle, ama nu yaddigille waqdina, ufuy kaah kaddah gaxa, wo ufuy gera ka, respi kaadu yel kaah waginna, guba kaadu respi tani, wo oxygène rah wo kaah. Koole kaaduna akketlino, hitatinki koole lino, pédiatrie qundarri daylo tiya. Aha, qundarri daylo tiya, qundarri daylo hayna. Fillal, ama dironuko, asede waqdi filli protection keni hayna. I kulli sinnani maddalle hababu. Kana ka gera hay, guba ko waqdina, kana ur kaddan tekkiki, ka heddi hayna, sanat ka hayna. Aga bak gubat hayna, wo bogulu, wo bandage ke, wo duyye kak hayna, diglo le duyye. Ka compresse, bogulu. Ye duyye complet no, bogulu wo tiyak bogul nare, wo diglok bogul hayna nan tiyay. Namme haka, accident anna qartak gubay sini kar cuksu genna, baabur gere wayta tan baaro. Baabur kaddalen inta duyye, calek radde ka, kak radde ka, baabur gere wayta tan baaro. Dokter luku, santa diron ta yayne luggenna. Wo canta kaddata, siroray, cansari duyyey, inki haddal kaktani, wo cantala wokkel hayna. Ey baaburuk lukomna waqdina, baabur gedu dudde wayta tan baaro. Beena cantotama. Anna kaaduna tayara guba tekkek, akakke tekkek, tayara hamo tekkek kaadu beenu dudna. Tayara aéroport le mariyan kaadu. Kaadu woysa waqsini warsak sugeyan, Blondiri, Kuyeri, waqdina, pédiatrie yal qundarri daylo ama dironuko, kaaduna qundino yalo de Kuristan nantiya. Ay, kaaduna wo dironuku, angayyu dude amaraka nammakkek fakkima hay, adabanak culus, adabanak culus ana, itat mari. To waqdina, eddenak kuce, Blondiri kaadu, wo derrek anna haynana waqdi position, ama cado marine barse suge secourisme, wo secourisme kaadu keeniki raacisnemihi, wo nun yaddigilleha waqdi elle biyaninnake, elle haninna Tilyanne hayte sukte formation, ambulancier kinnuku, Tilyanne hayte sukte wo Tilyanaka raacisnehnana formation, dironuk nun yaddigilleha waqdina elle haninnay, elle yakkuceninnay, elle biyaninnay, baabur kaadu elle beyu duudaninnay, inkihi formation nehenihi, ama hinteti. Ama kay, Ismiirik inne aboluk suktenimi addal baabur leh tamasa fi tela kalkala tamale takkenne kek abbak suktenimi ceke kiita way. Ahmed Fangexen Ahmed defli kaaduna ta 119 deesa tanni durma gumersiini maye asak ayyunti maye barti arxah wacdi. Usun defli kaaduna tarabburat yabtih maye lakal kaadu sheekot yabtih. Isin sinke pompier ittaluk taamitananna. Anna dugum. Neke pompier ittaluk taamitnahay. Tu wannal taamitnatiki 119 ayruh addala. Ida qiyasa wacdina namma 100 tu yakke appeli. Ye ne 24 heures addala. Tu wa appelata trier abana. Triage la iskoluk. Meceke way, maxay émission dal warsa suye. Iskolat mari luk taamita ismir, iskolat al takke cawala ila, ismir raxta. Hinnamay taraburat yabne, gitittel aksidanat yabne, dokter edde yabe, buradi gidiyat yabne, nagay pule sami kudir nagay développer takwa tayye. Tu kalaha ismiri activité couverture sanitaire ma kadda sinama manna illo kobodda. Itati de waya ismirki ekibini faddintay tokke luk taamita. Tu waca 119 tu marite tak iskolat marite takkayay gital cawala ila yable mara takkayay. Hinnamay kaadu bural kaadu waagisellinun takkayay inki ismiri cidanah deeroy. Tu waca ismiri ahimi wagitu ekibiki, chef d'équipe ma wo carra, wo saaku taamita maraka, masuuli yannamuyu, ahiminki trier aba information. Trier yan ma nacam, doora. Doora, voilà. Ahimi, annina yimari matordu zamanna, yimara kanu akkele way, magidi akki mara liyo, magidi cawala ila fati yoktani. Araxal kaaduna, balki gibda cawala ila raddeki, anga yiwa maraya, araxal cambali sayyale. Iskolulu ke cawala ila ke, buralte ke cawala ila ke, gite caralte ke cawala ila, inki wac masobutiki, usuku, iskolul maxay, naharat gite cariyani. Alo. Alo. Salam aleykum. Aleykum salam. Iya, dokter ina, dokter Dimbiyo. Iya. Dokter Dimbiyo gaddeg ya, aber dabna maxa ismiri, maxa Tigori région ku médecin chef tantu, laxbut waqti tiyana Tigori région bal xoke Tigori mat maggum kaadu accident yakke, la kala kala kaadu maggum ari kana arigenna, waqti teddera baka. Ilaytu kahlitu hinna kala kaaduna, secours xeelak, xatu xeelak, anna tanin takke, la kala kala kaaduna, manggu waqti kaadu, ismiri nahtani, anten mayeni, maxa kakna adigen faddinta dokteru. Ye, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam. Ade so gaddagi de sikaddatimi. Nan kaxsa, assalamu alaikum ashe. Laptoliyan Doktor Ahmad ke, Ahmad Furan, assalamu alaikum ashe. Ye, kinni walla ismir, Jibuutil kahtaninna, Tigoril ke, hayyu ke, adda baddodil. U antinata kiyani. Ismir, migacal bugule bwabri, ismir de keni, hi kad maxay nanu, message bat kenu kenu, Tigori, daxtiri ma kenu, ismir ke, daxtina nanu. To wacdi maxay magganal taamitna ismir lukuy. Naharak maxay telefon ne hana nugenna awalal teki kefdan leki naharak to daxtar marigira. Ambulancat ke wu, hinna ama, enfermerat ke, dokter ke wu marigira. Hay. To mari malat ukuddu arax dagisi ya wacdi, daxtar bahana inu, daxtar la, wutru wala fadinta malat tekek. Radio ke fadinta ka bahana de Jibuuti ka rubna abna. Jibuuti ra ande flama garde côte hayna telefon garde côte. Tamate garde côte rubna badis meri, badis meri mga ayemiki. To wacdi ama anteni telefon Jibuuti anteni. Hay. Wana ra ko idrubne, wana ra ki ka garaya to mala to kel, to saat ma tene na ken telefon hayna, usun ka garana. Wo Jibuuti ta telefon usun jana Jibuuti ismir beta. Hay. To wacdi, nama dubnukuy edda ismir inne, damana he maray mannu. Hay. Ye. Away maxay waqtina daba xilta bal xog itfaqi mi hi taqsi kidimi hinna henna away kad maggum kad tabin sin maggum ala wala takke. Gıda yama kinni namma kira be. Hay. Bade ke accident faram biya kitte agufteni wa biya gitarra be. Sar namma tu harra harra ka biya ke accident tu beni, kira tu gora kira be. Hay. Wonna accident mahay nimrat yakke kadu ama defli maggum maggum, sibi abbewa maha Habsha bwa bitekke. Yey. Habsha bwa bewa wod magala fide hasuye ama bal hubbe hawi sabbataha. Maggum maggumu wo wa bitakke, lakin wo wa bitakke wali daxtar mara sigersime maggum yubbe mara aka kinnimi wonum rabe hinna wo ginada Habsha rubi ke hinna biya kitene gabutunu bi kenakke budadi ana deflihi magal kadda mari yubbe mara. Yey. Lakin ayyamat nammas bi hadda aksona ke wali mari togorri ki bal hubbi tala awaya tawt fakim yeli. Ay. Ye ka rasulina awaya nidda ba wa tel tawaqti dubu ke smiran ken hana ma togorri. Faddintan kot xelt. Faddinta hay, waqti nidda ba heli hal. To wacdi hay doktoro to defli yakki, accident yakki ha wacdi to, anni rubtam, infirmier ko mariha, formation le ramay ke anni biya to, yuddiglo bekina kala kad fenal. Nima babur ki bektan babur ki hinna kad, to cilmi le marna ka rubtanam. Ale, bwa biriki, anu mahay, kullu wacdi, fademi tanihi, ambulance ara kan gewa tenno. Fademi tanihi naha. Ambulance eki bek may ta mansaf may la. Eki bek tan ambulance ara kan gewa tenno. Fademi tanihi naha, abu gersan ambulance ta barri gedda, hinna Jibuti marat beta. Kama gedda ma naam. Inka ambulance ara kan kina hangai kalanno. Fademi tanihi gitar wo gedda ambulance tu takwa mana gedda ara kan gai kalan ambulance no. To ambulance eki bek tani faddinta maddalle ma'naha wo wacdi mu faddinta maddalle. Infirmier tu ga tiki infirmier mahay formation de base inki lunu. Mahay wo accident wa réaction le ron kinki lunu wo inki hargeni. Secourisme inki hargeni. Secourisme mahay daxtar inki hargeni. Daxtar ma secourisme argo tamali. To wacdi doktor. Biya kitenu min lakku anna argo men. PLS. Ma bana faddinta ma argo men daxtar infirmieratak. Infirmieratak ka sona tak ka ma tamali. Sarra wo bisu spécificité formation faddaha wo formation talle wan ma takke. Awa kan togol pompier tanihi wo defle wo ama bwa bir sinama kuraha ama Habsha bwa bir ke kurtaha wo sinama tat kaftara ta ali pompier sena. Ma'naha wo alat ke wo spécificité man talle. Mantu ye. Alo ana misabat al pompier na pompier hatta wo babur al gaini faddintiki hinna wo numar le gaini faddimi ke ma talle. Ye, to wacdi ulla tenek tad, ulla xaagid kadu, sin abta wa anna abda gibda binen katwa. Yalla ka, Abu Hasan, togorri li. Togorri mahay inki haba région Jibuti. Vaste. Vaste ken mahay wo baro hadul tekki kinna kadu shicbi hadul tekki ki ma talle inki haba région yan. Hay. Lakat nabi nak bugu tuy activité el maggu. Activité el hawadi naam. Maggu babur xulah yawci. Maggu babur xulah yawci. Asa babur takku hinna kad wo magala babur dorra giddantenik, hinna adalu giddantenik, asagal giddantenik, hinna mabla giddantenik, gidda wa ma tabni. Ma'na sina maggu mal tangai ta magala. Gerse magala hinna, gerse magala mari, Jibuti be ke sini baru ke hakki maggu mi angaya. Dahaba. Ma tabni, lakin togorri ma kafta mari, maggu mi angaya, ni commerce maggu mi maggu baru kini mi sabbataha. Maggu naam taminik maggu hawa accident, yani hinna kaduna u ber dakita mara yama ambulance de yani. Anda ba ma taqulu ya kitab le maggu ta ama musa ali ragidi inki ma tabni. Tamam inki ne taflu qata. Sar waga bi garabti sana ila asal inki naftu togor qata. Inki sini tra'i. Aga bi kadu ma balatan. Irol wi'ni amma tabni. To iminke daya to adi hay. Mangu baru. Mangu baru, ayro ambulance sidiha farad tabi mana. Mangu ambulance ni faddinta, doktor? Ambulance maggu ni faddinta, awa ya raha namiri ya, no habbat randal ni mea. Randal ka tana habbat dura faddinta, sara ka habbat adal hana faddinta, ma tabni. Kullu ka doktorat faddinta ma. Ka faddinta ma, mana wite, madgulu. Da xuddite denu. Yalla. Ila togorri ambulance ma tanfanu mudda xuddu sutan tabli. Ulla ka tonna. Dorra suteki ka ayana won mo da absi sana wo dorra ba hanam be da tabli. Ulla ka dogite hawa ulla la hawi bariyenki. Ter médecin chef Dimbiyo kini luk sukten téléphone réseau ke gere talta hay maxani akselo tokkeli. Doktor da suta ka doktor Dimbiyo arxuk segin defle kaduna togorri région wastekten. Projet sarra yambara uha beno togorri projet maytan. Yahiya wacdi ya way. Cabsa baaburik baxra bur baabur tawi cultah. Accident kaad ma keme. Jibuuti lissa wacdi kulli région lu antenne ka gaxah. Antenne gaxah malatan. Antenne gaxah malatani. Cayyu togorri, yalli sabixi, dexeli. Antenneat gaxah le, formation ka habilonu. Tonna tana cawwala laki to himi dubuku, SAMU tama akkeli ah kudri. Région mari isinni tama bas tak raacilonu. SAMU to ay pompier kahtaninnaha, pompier cusubuk bor fakki mu gaxte. Defli kaada way togorri ke, fana to ke, defli togorri ke cayyu kaadu. Sisik fatit fannime kal maracta. Si fannime kal maraca way, wo fatit tedde. Alo. Doktor, si aba gabe kale. Yee. Yee, yalla. Ambulance fadda, urgence fadda, laakin kulli kil ambulance hana ma bixta. Ma bixta. Laakin deyki kulli deyki tiya wara ndarka hadina kaadu dor kaadu han, gitat na nus saa taksai. Yee. Laakin amu gada kinki faddintat ya muhim bitani. Yee. Aw accident ke ya wacdi. Jibuutini 79 hanay. Alo. Yee, kaabbe, kaabbe. Jibuuti 79 hanay, deyuk macnaha han bursana mari yaqsudun tabli. Yee. Togorri médecin nibirgumsana faddinta, daktar nibirgumsana faddinta, tacabta sina may tabli. Médecin nibir inki malonuy. Yee, inki malonuy. Yee. Wo téléphone kaadu na occupé wacdi le, hina kaadu an disponible wacdi tabli. Yee. Faddinta ma antenne hanaha. Yee. Wo annaha ma 79 na tani bro sani sinam ka haytu dudda. Yee, yee. Makatanan faddinta wona tani mikinit, edina nus saa. Wo rak Doktor Ahmed kamen. Kala ha conseil cila ka waks dama gome la kera ka shicbik maxatta doktor kan kaxsa maraka. Yalla ki cam Xasan. Cubbi faddima. Giti dumin almiyanan tabe cubbi faddima. Accident yakke ya wacdi nahar sitohu wo doktor kin bro ni kina daktar ma ha faddinta. Yee. Name haytu wo mara sinni hakkucu ana faddinta. Baqti sinni hakkucu wacdi. Yee. Usul anum diro diro kini marigan, ibal diro kini marigan. Yee, yee. Hirig ana kuyan tabli. Kaabiya kana wacdi. Kaabiya kana. Hay. Wo cuktu ki wo kuna wo umanna ulen ki num damana. Wo biya kitinu may tabla, bo diga qabdu nukti kira nantani, hinna ibin kota kanu kira, ibin saga nantani. Laakin wo num yakkuceni baabut kursana, sinni tabe de, na, ato kusun ka ban fra hadu kinni bina. Yee, yee. Wadri kaabiya. Adda diwan sabata. Wo cilmi ka halonu faddinta. Lonu faddinta. Naam, yee. Aw, macnaha si xo, na si barbara kida yek wacdi. Yee. Na telefon wacdi, walla kida yek kam dasu bayin. Hay. Tabni mi tera akseni, male, amara nu bahen nuku. Amara kadda me nu bahen nuku, sini da fiyin. Hay. Hay, sarra, hay, wo mara yakkucuni fir wacdi, wadir aksen. Hay. Wagita waqti gadda gide, wo nahar ken telefon ke, sarra male yen telefon ke, sarra sudatu aksen telefon kata. Cabal kak xartan bixta kad. Cabal kak xartan, sarra wo numu, barik ma taba, bidayat kursu, bidayat zarra bashti. Amu gada kinna mana, wo daktar ma telefon, daktar ma te gidi. Sina ma kamun suga waya. Mada gina ittan. Yee, mada gina hina defli. Gadda ge hay doktor Dimbi kina boksukten mi togorri médecin chef tokkel Doktor Ahmed kaadu. Togorri ke hina kala ka cayyu ya brihan burjet kaadu ya bes ge tokkel doktor wa way doktor ka sunna maxa 119 yani gabu tonna tani faddinta tonna tani burjet. Yee, tonna tani makkele inshallah hay. Cayyu togorri kona rakaka inki hakkele antenne no. Kulli rakaka ya insi ismir. Ka yallennaha, awana faddinta. Ismir tama 2019 fi 2020 Jibuutili dubu 2600 baxrat baniha intervention. Abti. Abti. Namma sanati haddata. Hay, ullali accident ana edde. Kulli medetani, kinetani, 2600 baxrat bani. Intervention abta. To hay région ra me deman raxa wacdi, bada ku arak. Badit yeddanuk. Yeddanuk. Badit yeddanuk. Dahaba hay. Kulli région faddinta hay, akil inshallah. To wacdi Ahmed defli kaad awa ya Gabootili, sheeku, daktar ilaa magaalada Dahmobad. Bombi kesin fat ma barsima ya xawa ma saf kwado. Male diyago sune, so wacda sune. Wo waca, awwala ila gitadal tekkimin ambulance teta ilaa maxaa ya dad gita iruh. Route nationale numéro 1 ka kiyana. Ilaa weeca guba. Kufera btama sabataha. Alo, salaamu alaykum. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Iyay. Doktor Abdu. Doktor Abdu, gadda ge doktor kaadu awa iddi abna ma bara. Ismiri tugurri ki xayu defli kaadu kahnaa gennah giti maxaa lak casar gita fare ma kadda gib daab. Doktero, ismir lekabokku mannah tan gib daab yan xayu région lakka kala kaadu naasi suk deeru. Iddab tam mansaf litoonu, meraytu kah litoonu, lakka cilmi kah lihemmara litoonu, maxaa naa digem faddimta xayu région? Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Adda mali makkinay. Wa'dna kini ma xayu lekabolu toya noru évacuation ya wa'dna kini. Atwa xinna ma wa'dna lak casara tahdi tari nahdi wa'dna kini. Blatu faddimta kani. Ay. Toya makila na gata Xasan Colonel Ciise Cumar Boqore, usuk ni luwa. Hay. Tu wa'dna kini, tu kahruba makuwan naha, makuwan naha évacuation inkihi ni mabin Dubai. Basa accident yekiki, ulatiniki, tu wa'dna kini ge awa garde-côte nastimide. Tu wa'dna kini, na ma gata Xasan ismir maki kunatini. Tu ka kini musu lakin garana. Lakini ka paka wo gita ka tabu wa na numuyu. Baru kte da kte ni tabna lo'a kini hayna. Hay. Tu kiki, tu na le ayna. Tugur xayu région makina bilasin ma xayu région kaadu cayele li kaddam kaadu adaylu kina ala ila da'ak kuna tam baaru makina ambulance toonu hay doktero. Tu wa'dna kini tu ija waqsuni ismir ge badde xagite waqsuni ma kana ka. Nanu afra ambulance no huy. Hay. Tu wa'dna kini makumu ni xayu akabar kiti kahtamaha, ama Damar mali, ba angi ka. Damar gita mali. Bari kutiki. Damar xayu lukra, tukra atama, kaadu calilule. Tu wa'dna kini, alhamdulillah, toya lina ambulance titi, bahna hay, ula tekiki, gimna, kaadu gulu kudumi tiri, tu wa'dna kini, wo ambulance nastimile hayna, hayna wa ila frehi, ila lahi mantin hayna wa'dna, évacuation kuy. Tu wa'dna kini, tu évacuation makuni ja, ka kini, kaadu shicbiki, xayu kaadu kan, akama ka problemi manahni, ka tacabnani, ba gura matanay, ambulance aqsay, ba, ya, nacam, ambulance aqsay wa'dna kini, awayra, ya, kitru yiniki, asulu yiniki, ya, kita ya, appel ni hana, cali kumu, ya, na, nara, appel ni, itma, cali hana, ini, tu, cali, ya, cali, mu, appel, ya, cali, ya, kita, ya, hay, tu, garab, arki wa maha, awa ambulance kahin, mada cali, calam, xadul ambulance, istiki, ni muhana, buru ni muhana, lakini, usun shicbi wa urule wa, ge wa keli, ete wa hana fariniki, nanu mana isi sai ambulance keli runa. Hay. Tu nala, o, wa tama tama, ma'na tu, nik makum, te ni gazwala tu, hatu ni jakta hamya, anta na ko, ninu ambulance kini, choferata, kata gata kini, sai, usna ban tama, ayo kata te hafra kona ta, ta fe wa alumin kin hay. Tu yuruk bahna, lakin hay, Djibouti man tawisniki, inti de xulla, kaadu waqtina préfet Abdulmalik kaadu na usukete, anu, ya, geweki, usuk wi ha, ka wasa, ila ministère wasa ha, istikin tekeki, tona tutta sistike, ha, ini ha, ministère kaadu na hatto ale, tona tanna, inshallah, lakin ta ya no, hu, ministère de la santé, Docteur Ahmed Roble, ya, bahi yo yi, ismiri, ko ismir bahna, ihtimam ma ambala, ka kinini, garde-côte beta, ka da daila rahmali, to daila rahmali, ki unsa jo kili ka habana na patita, to ambala, inshallah. Tu wa'da hay doktero, wo shicbik ma hatta kala kaadu, ma kas xila kina kala kaadu, wo shicbi, awa ismir na tan nibiru, malo nokut, iya hanan fanenta, tu waqsi daya ke kina kala kaadu, ulle lenik shicbi, xayu région lu. Telefon iya hanan fanenta. Tu wa'dna kini, tu accident yekiki, yani ka kamya, tawa kulli shicbi halin fanenta nara kai, amis tu keni ki mo keni kwa ma we wam yuhui, awai babur, awai, na, tigera babur na sambaru suk tu wa'dna, hara kisab babur tabaru tekiki, ma, walla asur maraya, iba hagra biya tahamya, gara fakme nai, nanu ambulance karunama, bari takke keni hadisna albi badai ka, conscience yunumi umana komat ya keni, webe sokmui ulai, tahimi kat buru kat mui, tahimi si kan sa patarunaka, ay, porque ni kito kuina amoya de keni bihe dok sana ma tanai, anu kaadu no ay rapport be ministère ka ambala kaadu zo ya, namai. Kaadu na, Wo hospitaalatini daktara nu aban ma binakin karaxan, nacam. Wo rabaxaha ma macnaatu. Wo bisu ana baqul anna ayyamat kata biyaktamu daktara yamat fatinta. Nanu lakin tu aktar mu ekki mobil maytu hayna. Tu ekki mobil hayna ma magguluk kaagit tamam ma waca tu ekki mobil umna hay. Tu ani saxalota tu sunu magguluk ekki mobil hi rabtana. Tu ekki mobil hi kaadu nu diwawi kaadu na. Tam xadduku aw camballa, aw solution na camballa diwawi barri mara. Bas ekki magaala diwawi dan tahan maya barri mara nu na fatin diwawi wa muslimin para tu tu diwawi kaadu camballa diktor wasnihi. Tu waca na ilnu way nika dina demi ekki mobili. Tu waca tu nalay aban camu. Gadda gehay Doktor Cabdu, aboksen Doktor Cabdu médecin chef Xayu région kuy tokk kaadu iddi abnam ismiri insim waxdi kaadu tugorriki Xayu kaadu badak waca racaytahtani gibdabih la kaadu Doktor Axmed iyyeh kaadu laysa ismiri leheloni tokk walak sugtem misi Axmed, France kini Axmed u tokk lik sinke bombe fana xaagit yabak sugni. Taway lamma telefoni gaba sin fan raaci gaba yabi. Marxaba. Tu waca la kaala sugena neke pompier manna italuk taamitnahay. Nanu sahali lemi yanna gi farxi waytaha maggi pompier ubna. Pompier amo kaggeddemi giffita tongorowiki nehana nanu namate italuk taamitna wo Doktor Dimbiyo tugorrika warsak sugennaha. Pompier ama baabura haddata uma awwala ila takken sinam ayya cududa wayna wacdino uma sufa pompier le dabutila wayay keni sexna usun nanu dayla nibdece sugna usun fakan fakkahana wo gamadanna yaacisinamay. Tonnala neke pompier numma nagayan fantara. Fantara litu. Doktor hay, doktor kaadu urgence wa kaadu saalahtan toku tokkel doktor wu away région bahon hinna kala. Akil apalak accident yekkek unna anna habtana ya amara bahawadi. Accident way Axmed kaal xukenna kaadu accident bisataya shicbi biyahiya. Innah tanim ittakki wacleh, tokket shicbi maguk suga, kibuk suga. To wacdi ismir dubuk mududday pompier sexana. Jibuuti pompier ki, port pompier ki tamati. Port isi pompier. Isi marale, xatu hinki tamati. Ya, to awwala ilaha kono yulxey malxey baxa. Yakmir biyak to wacdi. Biyak to wacdi. Ismir dubuk maxabanaya. Inki sexan. To mara urgence bahana, harsi. To urgence baha wacdi. Naharaka lonun kak waqtan addalelle. Naharsi dayla kahabana. Kuka erxennaha SAMU ismiri kak yanama daylim madabaya daktara kebecihiya. Kiyan. Ya. Daktara ya sina muhiyamatihiya. To wacdi to mari to da ismiri ke SAMU diglo leheniha maray kadda daktar beyta, orthopédie service. Tokk beytan, o bisan. Bagi kak ayndu leheyan muy pelti beyana, sheko daktar kaadu beyana, andisana. Namara xalinkiha. Namara xalinkiha. Xararu le mara, namara xalinkiha daylisan. Urlaylu kaadu wonna. Sahali lehenihan biyak lehenihan mara ila beltima biyana, abalbalat iddi tadi. Urgence lelle daylisan. Tonna yakki dayli. Ulla xatu wacna habtana. Ulla xatu wacdi balbalake. Namara xinkiha. Namara xinkiha. Kono gelle naraxat. Nara, nahar sarax. Balbala tikkik, dara xannan tikkik. Inki habtan. Inki habtan. Tama ka abredde abnam ismir kin tokkel ismir inna wacde filikat hissuk xatu abta hissuk dero eleytu kinni tama eleytu kaad dowlat eleytu caafiyat wazarata gubak racta hay Doktor Axmed ka socottik sacalay la kal kaad Axmed Ismaacil ki socottik sacalay kaad ismir telefon 119 119 hayteniki fire saacat sini kaad xatu amatilonu accident akkalah kaad gersi gibdabina amateni sun 24 saacat kaadu ummata sole maray ummata xatu yammar kinni tokkeli i kaadu tama elle geddana kina boksoktenimi elle xbuhu Axmedow. Axmed Ismaacilow maxat. Yadigi Xasan Yusufow, yalla ka ismiri. Ay muga doktor kaar sugenaha. Takkena malfike malxinihi. Mariga baddeha. Awaya kiri yam ministry. Ah kaana Saamit eppoole baanama ye uri nagay farakkate taana. Wo Gabuuti inki kufera boonuh buraare caagidiki. Boola bara sukte maxay dumak karosne ismiir. Taamoomi lema guk sukte keli. Sinamay taamita leda guk sukte keli. Baabura tanimi decta mali taamita mali yanim faddenta. Cilmi forme ke mara taamita boola sukte mi sabbataha. Da guk sugne, awa yah ka dokter warsa, farakke heloonu, uri ambulancier promotion gaba kalte, aka promotion namahayto sanatah gurana, hayse gaba kalte gedana. Suddeexayto promotion away beyana. Donc, technicien caddulu, binadante caddulu, biso itta, wo kuwadrihi, ministri caafiyat malaka kaddaga dagacisna. Annaha, ducutnek solluy, annaha. Projet ja ki ayuntu farama, Dokter Ahmed. Dokter Ahmed wo def le kaadu ayunta maxat farrinta lakkal kaadu def alxim farmoya. Ismiir magaala hadda. Wa yaksdana, duma ruux calik, hinna calik hadda marata, hinna kala, wo maxalitu. Raxat maxayte, hinna sarra mara, malaha raxat tani maytan. Malaha raxat tani ma ko kaadok sigennaha, ay fafnaga yakin kihi. Ismiirik saami fanah tabtan faddintana harakay. Statut kahana, décret kahana, barlaman tabsana. Dubuk isima dabalin faddinta, établissement public autonome ken hiya. Yakkin faddinta. Tuhu kodiri daxtar innaha isi. Daxtaraya sinamaka muhimati hiya akile. Tuhimihi mansaf kahayama iyey, mansufa kaha bixsiloonu, aruuxa kaha bixsiloonu, kulli région saami migacal taamitele. Tuhu kodiri togorri xayyuy daxili, Cali Sebix rakakaytili, ambulancete, barrite, sisik daylite taha, gilaanamaka racele dayla, gersi daylite taha. Ismiir isi taama, ismiir ke saami taama racele wo taama. Insha Allah. Farrinta innama shicbiki wo nimro 119 hayyi heni keni kakkuceloonu. Foya ilak cumali dayla keni hillabiloonu. Gaddage hay maxay laxbo sere okractini wdir Axmed Fangax def le Axmed away maxa projet tani himmay away calik raddi marak una hem mara maxabtana away. Awaya. Taarok sugnina. Ismiiri. Triyabta wacdina. Giffiya problemiki baabur moyanay. Taama mara kaha moyan. Buuca nimari Gabuutili sinaminki buraariri daylanek fadda pelat ma gom ka harada mo xaagide. Gital gita gedak suga sukar le lubbi le numu radayan. Nehana. Wo numu ambulance wo wacdi 20 minit kak rade kala amol kak le suginna inna abna. Wo kalaha bural kaadu rudayli uma traumatisme hayya. Wo daaw keni kabbahana fokkaca wacdina limara ko biyyeniki sissuku 20 minit kufe kala ambulance ke luka suginna inna abna. Wo waqti umannaha tiyakiyan maxay ismiiriki telefone saacad ke ama équipe kena moltani kide ila 10 minit ka kufe wo innan innaha abta ismiir to xawal. Ye ismiir to xawal abta. Wo kudirni ni shicbiki. Anu kul hes calik radeh yan. Caliki raday. Masaf kahlitoonu, wo kahlitoonu. Barito formation. Anu ka forme kinani, niluktan dakatirani, magi forme kahtani. Tayara maxa matele yehim. Dokter tayara gitatan. Tohi sissikimi. To région takkehtani tan cawwalayla. Région innan kinna hakke laqasal tekiki. Baabur isi saacad ka abra. Calik raddan bihta. Isi saacad ka abra, urgence hinna. Hélicoptère idekum hadda 20 minit. To caliko ba wacdi mansaf faddi makaadu. To mansafitte hay région gaxtek wadir ismiiri. Barte yan mare geeri. Gaddage hay. Tamah ka abara boksuggu itten ismiir itya baksun ismiir kaadu kinin tifenna ke def le kaadu sissuk xatu sissuk wassaka kinin tama wassaka. Dulata raxat lihan araxay lakal kaadu dumak mangom maxa Dokter Axmed nih warsima guwak taamita maray asakutu gaxtiki kaadu farakka ellehan mala tanihi région def le kaadun away togori région. Ukku doktor Dimbiyo kabneh tugurri kee diflih bal cufrat maggu aksta yakkeh tu kaadu maggum masaf kee hinna kaadu cilmi leh mara kaadu araxattanam kin usun asrana tu kaadu doktor Axmed kaadu mala araxattanih hiyyeh lakal kaadu Axmedi maggum ruli kaadu cilmi leh mara araxattanih hiyyeh. Doktor Cabdu kaadu sele kabaku xayu resulto le gadana kaadu neh warseh tama doktor tah kulsa le gadda gaxisna doktor Axmed kee Axmed kaadu kulsa le gadda gaxisna ismir bool kee 10 kee 9 fadi waqti kinni way usun gulgulu enini dayuk kaadu ummataleh ay fufinnan innahtan araxataytehtan marakin dol araxataytehtan araxay dayli wadul hayyeheni kellu kaadu bombe taamittayyeh tu bombe kaadu faddimitam araxat lehi abri wan tamah teeti adacluk nagxisseni mi gadda gayay doktor Axmed kee Axmed Fransa kulsa le gadda gaxisnahay. Gerak ana tamasnan gurbukke akki macuk raacay. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.